Kedam tangaru ni phai kora hiniar ni anikang sampor phai plia por malom sarihajan pen manja an ka cheleng atata me jigalong lin kep akani bang hinia bang phuari dengalong pen kelong pom Birta kilong do natengke sarihajan pen manja an ka cheleng tata me jigagari registration number AS09AC 1602 along ka chet habdun bang hinia bang phu along pen kani mate opium lin kep longpon loglo Bangso asylum kaching nang check bang hinya bang phamen nake Sarju Chetri Arta Thomkep 9 Mile Nepali Basti Manja Asor Laben Bisal Chetri Arta Thomkep ra Troxy Manipur Asor Pusi Pangthek Ponlonglo Bangso along SDPO Bokajan OC Dilai Laben staff Laben 20 CRPF kedua hulsi kaddo kabya sai chepari deng ponlo और लापेन के आर्लो के दो पैसेंजर नंपेन कार्जू अहुत alang tu mana ke jathan mangke alang tum pu Dimapur nat pensi ke bang tahai la pen ke sarhijan pen sen kaudun busipu pen alang tum manjan si kisunji alam du busipu Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live